Elust tuleb võtta, mis võtta annab. Sedasi on lood. Ära põe. Kui mõte tuleb, tee teoks. Ära pelga uusi väljakutseid. Ära karda. Näita, et see on ainult kättevõtmise asi. Kiirust, kõrgust, seiklust. Seda on ellu vaja. Ole oma enda kangelane. Selline on minu moto. Või noh, võib ka öelda, et elumootor. Ale Kokk. Elus on maitset.